bajci zgryta o srodzim złodziej. Jak przeszła noc, tej złodziej so weszyku mały prosądkłe, łomył je, łowił mu kłeślą i szedł do kłomory, ze te dziewci spały. Tam on położył na prosądku pomiędzy nich łóżko i uciekł. Za chwilę, ale to prosądko zaczął wierzgać i kwiczeć. Jaś jedna z tych dzewk sam obudzała, a że było ciemno, to myślała, że to jest dziecko i zbudzała drugą dzewkę łełając. Temuś dziecko. Tak, ta drego sa zbudzała i srodze uziasła. To nie je młej, ale twej. Nie, to je twoje. Tak sam zaś dzewci kłócec, jaż wzałe sami uciekłe, bo żydna sam przyznać nie chciała. Jak dzewci uciekłe, te złodziej w teren chwilowo przełotnie, przeszedł sobie pięknie, wzół łóżko, a reno je zaniósł do pana. Temu musiał znowu 100 talarów dać i mu jakieś był. Tak on mu ale rzekł. Jedniś te ci te nie potrafisz. Czej te mojej kłebiece w nocy kłeśla cała ukradniesz, te będziesz złodziej nad złodziejama. To je zrobię. Rzekł złodziej.